Kalahngan en Koht, kalahngan en Kaun Sises Krais pwehki e ketin mweidohng esingek en mour pohn ahi mour, ahi peneinei, oh peneinei en Koht koarusie, me kitail kin wie papah Kauno pahn ministry en kaunopada oh peliengahki sapwellimen Koht aramas koaros. Me ipwsapahl me wehwe agenda de plan en Koht nan mwehi wet de nan dih wet me komwi oh ngehi ketin wie momour. I men kapehse me pahn pil ehuehr live rahn koaros, Pwehpweri ehu rahn wet, sounpwong kapw, commitment kapw, mour kapw, pehker kapw, mehkoaros kapw. Kauno kin ketin kapwih atail mour, atail kendo, atail kairoir nan mour, ma kitail ketin mweidohng. So I men kapehse me kuloak en Cincinnati, kuloak 9 nin rahn, kuloak 10 nipwong, pahn kin douda live. Pwehki Kauno e kerong ie, I en kakehlaka tohn ahi wasa me pid mahsen en Koht. Kaidehk ngehi me keieu wasa, ahpw mie pehker en Koht pohn ahi mohngiong me I sohte kak meliehla, de pwonsawehla, de manokehla. So, kitail pahn kapakap, pahn ehukihong kitail ire. Kamehlele me I koasoiaier mwowe. Ahpw pwehki atail ketin ieias nan imwin ansou, e kesempwal kitail en kapwkapwurehiong warning de dahme Kauno mahsaniher nan sapwellime mahsen me pahn wiawi. Kumwail akan me ketin ketiketda, ma komw ketin mwahngih mahsen en Pohnpei, komw karonge ie oh wehwehki dahme I koasokoasoia, padikawei share, pwe atail peneinei kan en kin iang rong mahsen en Koht. Okay, nan Madiu 24:12, Madiu 24 kohdi, e warning kitail, e kasakasalehiong kitail sign akan, kilel kan, me kitail pahn wadek, kitail esehki me kitail ieias nan imwin ansou. Ahpw iretikitik 12 mahsanih, pwehki suwed ah pahn parala sili, limpoak en me tohto pahn sohrala. Okay? So ni ansou me kitail kin share mahsen en Koht, pwehki kitail kamehlele keieu, pwehki kitail poakohng Koht, e mahsanihong kitail, kitail en kohwei. So ma I sohte kak kohwei diraipwei, kak kohwei nan live. Ni omw pahn karonge oh mweidohng Kaun Sises en mahsen, sohte distance, sohte dohpeseng nanpwungen Koht oh kitail. Ansou me kitail doadoahngki pwoson likwerihong ih, e pahn ketin sapeng. Ih Koht en limpoak, ih Koht en mahk, e ketin katapanki komwi oh ngehi. Pahn wadekohng kitail koakoahlik nempe ehu, koakoahlik me keieu kesempwal, koakoahlik lokaiahn wai e nda commandment. Commandment wadki poahngok. Kaun en kaun akan, nanmwarki en nanmwarki kan poahngok dihdo pohn sampah wet. Aramas koarusie soangotohio, pwe ih me ketin kaping kitailda. So poahngoko dahme e doke, e doke kitail en peikiong, e doke kitail en poakohng ih, ese ih, poakohng ih, poakohng mehteikan. Madiu 22:37 lel 40, a Sises ketin sapeng, wasa duwehte Parisi ka kohdohn idek rehn Sises, menia kosonned me keieu laud. Eri, 37, Sises ketin sapeng, ke pahn poakohng Koht, ke pahn poakohng Kauno omw Koht sang nan kapehdomw unsek, sang ni ngenomw unsek, sang ni omw lamalam koaros unsek. Ih met kosonned me keieu lapalap oh kesempwal. Keieu lapalap oh kesempwal. A me keriau kesempwal me rasehng met, e nda e duwehte met. Kitail en poakohng mehn impatail, nin duwen atail poakohng pein kitail. Ihs mehn impatail? Aramas koaros. Okay? Aramas koaros. Me kitail ese, me kitail sehse. Aramas koaros. Kapikipik en Koht. Kitail kapikipikda duwehte ih, mwomwen ih, me mourki, ieiaski esingek en Kauno. Okay, so kitail commanded, kitail pehkerong, kitail koakoahlik kosonned rehn Koht, doke kitail poakohng, poakohng Koht, poakohng, eri e nda lamalam unsek. Ansou me kitail pahn kin, dahngo kan me kitail lemeleme, medemedewe, kokohn. Okay, kitail pahn kin talk, ma e kasalehda limpoak ong Koht ma, ma limpoak ong Koht ma kamwakid ma. So, pwehki kitail aramas, nan kitail aramas kapikipikda ni mwomwen Kauno, duwehte dahme mouren Koht mie rehtail, ih me kitail wongkihsang kapikipik teikan. Ma kitail pahn koasoia, eng, mie ahi limpoak, eng, I ese dahkot limpoak. Atail limpoako e mirroring. Mirroring duwehte ngehn ieu, ngehnen limpoak mehlelo. The real one come from God. Limpoak mehlelo kohsang rehn Kauno. Sapwellimomwieno ahi tungoal, e adiad. E limpoak ahpw e mirroring, e ngehnen the real one. Lao kitail mweidohng Sises Krais en ketilong nan atail mohngiong. Okay, aramas kin pwangahkihda rong, pwangahkihda rong, ihte amwail padahk en men. Of course, ihte atail padahk en kitail en kihong Sises Krais atail mour, pwe ma sohte ketilong, a duwehte kitail wie pampap nan poangoten mehkoaros, me Kansas. Okay? Duwehte lapakehn mour wet a pwilipwildo, a ia kitail wie pampap current, eh? Kitail wie pampap kohwei, leilei kohwei, wiwie dihp, momourki mouren soutar. Lao mie sawas ieu me Kauno ketikihdo, iei Sises Krais. Kahrehda ma kitail pahn sohte mweidohng Sises Krais nan atail mohngiong, eri ia kitail pahn ndahte, eng, eng, mie ahi limpoak, eng, e limpoak. Ahpw atail ngehnen the real one. Okay, ngehnen limpoak me mehlelo. Limpoak mehlelo kohsang rehn Koht. Kitail sohte, kitail ahneki me fallen oh pwehki fallen man. Eh? Kitail pwukidi dihp. Kitail keirda nan dihp, eri though image is still there. Image duwehte ngehne. Ma I pahn ndaiong Koht limpoak, soh, mie ahi limpoak. Ahpw ia e fallen, e sohte unsek. Ansou me Kauno ketilong nan atail mohngiong, pwe kitail lukehiong ih en ketilong, dahme pahn kaipwihdi? The real one. Okay? Me kahrehda ansou me kitail saik kitail mweidohng Sises Krais atail mour, I pahn poakpoakehte lahpo. Poakpoakehte lahpo. Kailongki pwihno. Eh? Pwehki dah? Sohte unsek. Eng, kitail ahneki little bit of. Ekis, e sohte udahno me kohsang rehn Koht. Eri, e mi nan Pwuhk Sarawi. Mi pahn wadekohng kitail. Ia limpoak me Koht mahsanihong komwi oh ngehi en tungoalenki, pwehki ma kitail pahn sohte mourkihda sapwellimen Kauno limpoak me Pwuhk Sarawi mahsanih de kawehwe, kitail pahn ketin luhssang mour soutuk. Okay? Kitail pahn ketin luhssang wehin Koht. Pwehki limpoak en Koht kamwakidohng kitail meirong lapalap. A komwi oh ngehi kitail anahne love God back, to go back to him. Kitail anahne momourki limpoak me e pahn ketikihong kitail ma kitail kihong ih atail mour, pwe kitail en kak pwurala reh. Ma kitail sohte men ale the real love, a kitail wie ahnekihda atail me kitail ipwidi oh keirda loale, kitail pahn wie pwopwopw kohwei. Okay? Pwopwopw kohwei. Pwehki e sohte unsek. Okay, kitail kohla nan mahsen en Koht. Luk 13. Kete Luk 13. Why I say that? I kilkilangdiong Keieun Korint 13. Oh, ia koasoia Luk 13. Keieun Korint 13. E ketin mahsanih. Kilang, mie ahpwte wadekada Madiu 12 mwo. Kehkehliko pekeder, Komwi oh ngehi eng iasa. E mahsanih, Madiu 22, I pahn poakohng Koht. Ahi lamalam unsek, ahi mohngiong unsek, ahi kehl unsek. Ahpw ia mwomwe? Kitail kakete quote scripture. Kitail kakete wadliki. Ahpw sohte mour ke lao kitail likwerihong Sises Krais ketilong nan ahi mohngiong. Kaipwihedi sapwellimomwi limpoak me komw mahmahsanih I en mourki en pwe ahi kin pwopw seli. Ahi diren irape, I kin lipilipil. Eh? Ahi sohte mehlel, mirror, just the image. E sohte real. So, Kaun Sises ni ah ketilong, e kohdohn kaipwihedi me Pwuhk Sarawi kadehde. Ia mwomwe? Okay. Keieun Korint, e mahsanih, ma I ese lokaiahn aramas akan, oh pil mahsen en tohnleng kan, ahpw sohte limpoak rehi, nan ahi lokaia kan pahn rasehng ngilen pehl me sekesek mwahl. Okay? So ma sohte limpoak rehi, ma I ahnekihte limpoak me, I ese eng limpoak. Ahpw ansou me I kin lelohng nan irair kin sempoak, I momourkihte pein aio, I pahn ese me wie ngil mwahl. Okay? Padahk kan, lokaia kan, mahsen kan me mahsen en tohnleng. Thus says the Lord. Ahpw sohte limpoak me Koht me kaipwihedi, eri ahi padahk kan sekesek mwahl. Oh, kesempwal, eh? Komwi oh ngehi en rong mahsen en Koht. Re medewe. Medewe ia irail. Eh? E mahsanih number 2. Ma I aleier kisakis en kokohp. Duwehte Ngehn Sarawi kihdo kisakis en kokohp. Ma I ese mehkoaros oh dehdehkihla me rir kan. Okay, kitail soukohp, mihmi nan kisakis, dehdehkihla me rir kan. Ma diren soangen pwoson kehlail me I kin kamwakidkihda nahna kan. Okay, kapakapte manaman akan wiawi. Ahpw sohte limpoak rehi, nan kaidehk ngehi mehkot. Kaidehn ngehi mehkot duwehte useless. Eh? Soh katepe. Soh, dahme wasa koasokoasoia, ma kitail mwekid nan manaman, kitail kak kapakapte, kitail pil kak kasalehda me rir kan kokohpwei dahme Koht mahmahsanih. Ahpw sohte limpoak. Mehnia limpoak? Kaidehn ahmw oh ahi me kitail ipwikihdio, me kohdihdo sang nanleng, me Sises Krais ketilong oh kaipwihdi rehtail. Okay? Eri ma kitail sohte keirda nan mwo, nan me kapw, me kitail ese me Kauno pwil rehtail, atail mour keieu nda, kitail sekesek mwahl. A keriau nda, ngehi sohte mehkot, wadki useless. Soh katepe. Eng, kak kapakap manaman ahpw kamwahwihala aramas, ahpw pein ngehi mwohn silangin Koht, soh katepe, useless. Okay, mehkot mwahl. Number 3. Ma I pahn kisakiskiwei mehkoaros me I ahneki, oh ma I pil pahn mweidala paliwere iet pwe I en isila. Okay, lapalahn sacrifice ieu mwo, eh? Mweidala paliwere iet pwe I en isila, rongala lapalahn meirong ieu mwo. Ahpw sohte limpoak rehi, sohte mwahn katepe pahn kohiong ie. So meirong wet pil mwahl, eh? Ma I nda, ahi tar soahng kahpwal koaros me I lelohng, pahn alehda I pahn diliwei pah. E kak mihmi ni pwehki Koht, ahpw sohte limpoak me Koht oh pwil rehtail. Nan kitail sohte kak pitih Koht. Pwe I kak nda, eng, e limpoak. Ni kilin ewei ka Kauno mwahngih me sapwellime limpoako sohte osos, sohte kakaun, sohte momour nan atail mour. Eri e koasoia, sohte katepe pahn kohiong ie. Wadki sohte katingpen meirong wo, meirong mwahl. Wie lokolok mwahl. Lokolongki mwahl doadoahk en Koht. Pwehki iet wie doadoahk ahpw sohte limpoak. Mehnia limpoak? Poakohng Koht sang ni lamalam unsek. sang ni mohngiong unsek, ni atail wiewia kan, ni atail kehl. Okay, ma sohte mi, ma sohte wiewiawi, ma sohte wia poahsoan pen atail mour, oh pil poakohng mehteikan duwehte ahi kesempwalkin ie. Sohte keting. Sohte keting en meirong en weikokila kan en papah Koht. Eh? Kapwurehiong wadek iretikitik 3, ma kitail pahn kisakiskihwei, kitail kadek, kitail sansalki mehkoaros me I ahneki, oh ma I pil pahn mweidala paliwere iet pwehn isihsla oh rongala, ahpw sohte limpoak rehi. Sohte mwahn katepe, oh katep, sohte mwahn katepe pahn kohiong ie. Katep duwehte katepomw. Kisakis. Eh? Duwehte sohte katepen dah kitail wiahu. Mwohn Koht, nan wehin Koht, nan mohngiong en Koht, pwehki mwekid en liki, kitail kadek. Mwekid en liki. Kitail men aramas en kilang me, mehkihla wehi, ahi papah Koht. Ma sohte poahsoan. Ni atail koasoia limpoak, Kauno anahne kohn me limpoako genuine, me limpoako mehlel. Okay? So kaidehn sang iretikitik 4, kohdi kitail pahn wadekpene kawehwehn limpoak me Pwuhk Sarawi mahsanih. So dahme I men wie kapakap menseng et men pwukadahki iro ahki, diren sounpwong rahn pwukat. Ahi me I wadekadahr en kapwan, Madiu 24:12, pwehki suwed a wie lalaudla, limpoak en me tohto pahn loula. Okay, grow cold. Pwehki suwed. Ahpw I men kakehlakaiong kitail. Ansou me kitail ipwsapahl, audehkin kitail Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi dahme kihong kitail? Seniei. Seniei en limpoak en Koht. Kaidehk lomwlomwur. Eh? Kaidehk gold. Kitail sohte kak grow gold ma kitail mweidohng Ngehn Sarawi. Sises pepdaisihkin kitail. Sohn e koasoia, I pepdaisihkin kumwail pihl. Emen pahn kohdo mwuri, e pahn pepdaisihkin kumwail seniei oh Ngehn Sarawi. Ih kesempwal en kitail en mweidohng Sises Krais atail mour. Pwe sohte lipilipil kitail momour nan tepin sampah de nan imwin sampah. Ma Ngehn Sarawi ketin ieias nan atail mour, Ngehn Sarawi pahn kihkihong angin atail pwoson. Seniei, roson. Dahme seniei kin wia? Karongehla. Karongehla, karongehsang dahngo kan me kaidehk kupwuren Koht rehtail. Okay? So, ma kitail pahn mihmi nan imwin ansou, me I kamehlele, kitail kin nda imwin ansou, kitail sehse ia, kitail wadek Pwuhk Sarawi. Soahng koaros me Pwuhk Sarawi kadkadehde, me pahn kasalehiong kitail souleng mwomwen imwin ansou, e wiewiawi mwohn silangitail ka. E wiewiawi kahrehda kitail anahne pirida nan ni palingehn. Pirida poadopoasang rong mwahu. Okay, pwe kitail de lohdiong nan lidipin ka songosong pwe mahseno mahsaniher. Suwed pahn parala, limpoak en me tohto pahn loula. So limpoak me I koasokoasoia, me Koht kaipwihdi rehmw oh rehi. A ma kitail sohte karanih Koht a pahn loula, kitail kin nda no I backslide, sohpeisang Koht. A ma kitail saik pwuki Ngehn Sarawi, kitail saik kihong Sises Krais atail mohngiong, oh limpoako sohte saik mihmi rehtail. Kitail wie ahiankihte me mirror, me duwehte ngehn ehu, ngehnen limpoak, ahpw kaidehk limpoak mehlel. Okay? So, number 4, limpoak me kanengamah oh kadek. Okay, e kaukawehwe dahkot limpoak. So, I pahn rongedi wei ni ahi wadek Pwuhk Sarawi, mie ahi kanengamah, I kadek. Eh? Tohk atail mour loale, pwe I de maramarahn rahn wadek. Lang, ehu me kitail konehng tamataman ansou koaros. Kitail kin wadek Pwuhk Sarawi, ni duwen ah mahsanih, a mirror, it's a mirror. Kitail wadek, kitail kilangada atail mour. Kitail eri tamataman, ire men aluweisang kilahs en rongen oh kitail manokehla, eh? A Pwuhk Sarawi kin uhd wadek atail mour. Ansou me kitail kin wadek Pwuhk Sarawi, kitail kin kilangada atail mour. Duwehte, when we read the Bible, the Bible read our life. Eh? Kitail wadek Pwuhk Sarawi, a Pwuhk Sarawi wadwadekada atail mour. Kahrehda, ma ansou me kitail pahn wadek Pwuhk Sarawi, kitail anahne open hearted. Open hearted, ire men nda, wadawadek nda, eng, lahpo konehng iang rong me. Ih me, eh? Kitail wie wadwadek, kitail medewe seli, eng, lahpo, lahp teio. Mahseno wie doke kitail, kitail me wie wadawadek. Soahng koaros me kamarain pah doke kitail. Okay, I kin wadekala, okay. I pahn padahngki ma pwe I pahn koasoiahda, pwe ren rong. Pwe irail, soh, maing. Komwi oh ngehi. Ansou me kitail wadek mahseno, e doke kitail. Atail. Okay, Kauno mahmahsen. Limpoak me kanengamah oh kadek. E sohte kin peirin de aklapalap de pohnmwahso. Madamadauwohdiwei. Maing Koht, ia irail. I wie momourki limpoak. I soh kin aklapalap. I soh pahpa koasoia ahi mwoaldahr. Soh ahi leader kan koasoia ahi sohte men rong. Eh? So, nda pohnmwahso. Kitail koasoier daio pohnmwahso. Men suwei, men sansal. Okay, sohte men emen en kaweid ie, pohnmwahso kei me. Okay, limpoak sohte kin aklemei. Aklemei seli. Aklemei. Kilangdiong mehteikan. Okay, aklemei, e nda. Limpoak sohte kin aklemei. E sohte kin mwowe, dahkot mwowe. Madamadauwehte pein ngehi. Ahi tar. Ren kohwei nan ehl, pwe re me kadongodong. Kaidehn douluhl limpoak mwo, eh? Kilang, me tohtohn aramas nan Facebook, nan comments kan. Koasoin limpoak tohr. Koasoin kauwehla mehteio ape. Amo, atail mour pahn sosohng nan mahsen en Koht. Kauno iei sapwellime mahsen. Eh? Limpoak sohte kin mwadang en lingorngorda. Ma kitail souleng, a kitail ahpw kin kak kak kasawiada atail mwadang en lingorngor, kitail saik momourki limpoak. Limpoak en Koht, kaidehk sapwellimatail, limpoak en Koht. Kahrehda kesempwal ansou koaros, ma kitail pahn rongala, oh, I kokoh lingorngor, Maing Kaun Sises, audehkin ie sapwellimomwi lingorngor, amen. Sapwellimomwi limpoak en. Okay, audehkin ie sapwellimomwi limpoak en, ansou me kitail open nan atail kapakapkiong Koht, acknowledge atail soutar kan, acknowledge wadki pohn ese, ahi soutar en. Ire men nda, amo pwe udahn ih mwomwen ahi mour me. Ih mwomwen atail mour me anahne mwekid. Okay? Pwehki kitail wadekadahr nan Roman 3:23, kitail koaros dipan. Dipan wehwehki miehte mahsen soutar. Dihp kin wie kakaun kitail, kitail anahne lukehiong Sises Krais nan atail mohngiong. Pwe e pahn kihong kitail limpoak me kitail wadawadek. Eh? Pwe kitail sohte ipwikihdi something that come from God. Okay, limpoak sohte kin perenda. Oh, limpoak sohte kin inapwtihn mwomw. Inapwtihn mwomw, wie kolokol, eh? Wie kolokol. Ngehi mahkohng uhk, ahpw wie kolokol kilang. Lahp me kansensuwedi oh lao kohkohdo pali ahi kahr pidek palio. Kauno mwahngih, oh, pake uhkala nei serepein, ke wie nsensuwed, ke sohte mehlel en mahk, ke sohte alialuhki ahi limpoak. Tamataman me sapwellimen Koht limpoak me kitail pahn mourki. Okay? E mahsanih, limpoak sohte kin perenkihda me sapwung. Me sapwung, mehkan koaros me uhwong kupwuren Koht, ma kitail pil itarkihte, eri kitail sohte mehlel, kitail sohte ahneki limpoak. Me sapwung, me sapwung mwohn silangin Koht. Soahng kan me aramas wiewia de kitail wiewia me sapwung mwohn silangin Koht, dahme kitail wiewiahki, de dahme kitail itarki aramas a mihmihte nan me sapwung. Pwehki sohte limpoak en Koht. Ansou me limpoak en Koht laud rehtail, kitail pahn kilang aramas akan me mour nan me sapwung de wia me sapwung, kitail pil pahn men kohwei kawehwehiong irail. Okay? Amen. Praise God. Kitail sohte pahn kaperenki de kilenglahsang. E koasoia, limpoak sohte kin perenki me sapwung, pwe me mehlel me kin perenki. Ihs me mehlel? Kaun Sises Krais oh sapwellime padahk kan oh ah mour nan Sohn 14:6, ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. So ma kitail pahn raparapahki dahme mehlel nan Pwuhk Sarawi, dahme mehlel iei Sises Krais, ah mour, dah ngoh kan me padahkihong kitail. Okay, kaidehk atail koasoandi aramas, atail koasoandi wehi de tiahk, de mwomwohdiso. Okay, dahme mehlel iei Sises Krais. Eh? So atail kaperen kan pahn kohsang nan dahme mehlel. Kaidehn kitail pahn perenkihda ma sapwung wiawi, kaidehn. Ma kitail kapakaperen nan me sapwung, pwehki sohte limpoak en Koht awiawihda kitail, eh? Limpoak kin sewese kitail en lelohng apwal akan koaros. Pwehki ansou me kitail poakohng Koht oh poakohng aramas, apwal lelohng kitail, kitail pahn loalopwoatwei loale. Ih me wasa koasokoasoia, limpoak kin sewese kitail en loale nohng apwal akan. Okay, apwal uhdahn pahn wiawi, kitail mihmi nan sampah, contaminated, polluted with sin, oh doadoahk en imwintihti, Sehdan. Okay, Sehdan mihmi nan sampah, saik pisikenla nan hell. Kahrehda kin kapikapingiping, kapikapingiping wasa koaros. A wasa koasoia, a ma kitail direki limpoak, ma kitail wouwa limpoak en Krais, limpoak en Koht, kitail pahn loalohng, loalenohng, loalenohng duwehte ngihngihtehte kohwei nan kahpwalo. Okay? Ahpw kaidehk tangasang, kitail pahn ese me kahpwalo kison, dahme uhdahn kitail pahn lelohng. E nda limpoak kin sewese kitail, e kin kakehlaka kitail. Pwehki atail limpoak ong Koht, kitail lelohng kahpwal. Example, ia kahpwal en aramas dahte kailongkin uhk, ni soh kahrepe pwukoa serien Koht. Ahpw pwehki omw limpoak ong Koht, oh ke limpoak ong aramas koaros, sohte omw imwintihti, ke kak kohkohwei mwowe. Okay, ke sohte men, okay, kin sohla men sansal pwe laudla aramas uhwong ie, I sohla pahn sansalki ahi mouren souleng. Okay, a ih me wasa koasokoasoia, ma kitail limpoak ong Koht, kitail limpoak ong, limpoak me popohsan atail mohngiong, kitail pahn loalloalohng, loalenohng apwal koaros me pidada atail mouren souleng. Okay? E kin sewese atail pwoson ansou koaros. E kin sewese kitail en liki Koht. Oh pil kin kanengamahiong mehkoaros. Wasa me I pahn uhdi ie, komw kak wadek oh kanekehla, ahpw kesempwal. Okay? Kesempwal ni duwen kitail pahn kak kilang ihs me greatest example of love, iei Sises Krais. Ma kitail wadek nan Pwuhk Sarawi, oh, Koht poakohng sampah. A kitail sohte kilang demonstration, kitail sohte kilang mwekid en limpoak pwehn kasalehda Koht oh sapwellime limpoak, e pil pahn apwalong kitail, kitail en kamehlele. Ahpw kitail wadek oh kitail kamehlele pwe Sises Krais ketido. Okay, aramas sohte kamehlele. Eng, mie Sises ahpw just a fairy tale. A ma komwi men sukuhl, de pil kohwei nan research, diren aramas pwoson teikan re sohte kamehlele Sises. Ahpw pwehki re kohla nan history, kitail sohte kak fail history, pwe history wadki record of things happen. Re solahr, re pwilikihdi Pwuhk Sarawio, sohte kamehlele. Irail eri kohwei nan history, re diar me eng. Okay? So, Sehdan pahn inenen pitihkin kitail ma kitail pahn mengei en kamehlele dahme sohte mehlel. A ma kitail sohte kamehlele, kitail pil rapahki, kitail pahn diar. Madiu 7:7. Rapahki, rapahki dah, ma I sohte kamehlele rapahki. Rapahki en proof ong ie me I sohte mehlel. Ignorant, mour me soukautih, me pahn ndahte, I sohte kamehlele. Ma kitail sohte kamehlele me Sises Krais ketido, wia aramasala, ipwisang meipwon, walk this earth, preach love, kohla pohn lohpwuo, lokolok, pwoula, seridi, iasada, sohte atail mour soutuk. Kamehlele wadki momourki. Okay, kamehlele wadki miniminiong. Kamehlele wadki mie room en Koht rehtail. Nan Sohn 14:15, ma kitail poakohng ih, kitail pahn kapwaiada. Okay, soh, koasokoasoia limpoak. Ma kitail kamehlele Koht, ma kitail poakohng Koht, kitail pahn kapwaiada. Okay? So, mie mehn kakehlakaiong kitail. Limpoak e kin grow, e kin kekeirda duwehte pwoson. Pwoson, kitail ahneki kisin pwoson. Kitail ahneki Sises Krais atail mour. Dahkot kisin pwoson? Ansou me kitail sohte koluhla, kitail wahwahte this attribute, eng mie ahi pwoson, eng I ese Sises, eng I kin iang Pwuhk Sarawi. Ahpw e sohte unsek en pwoson, pwe pwoson e kohsang rehn Kauno. Pwoson mehlel e kohiong kitail sang rehn Koht, sang ni atail koluhla oh lukehiong Sises en kaunda atail mohngiong. E kisakiskihong kitail Ngehn Sarawi. So Ngehn Sarawi kin kakairada atail pwoson. So pwoson grows as well as love, love of God. Okay, palilaud en atail mweidohng Koht en kasalehda sapwellime limpoak rehtail, kitail pahn kekeirda nan limpoak. I pahn example kihte mahs, kaidehn pil mahs, rahn teio, ansou me I mweidohng Sises Krais ahi mour, I sil wetki, ngoangki, ahpw sohte limpoak en Koht. Momourki pein ngehi. Kahrehda failing on the way. Eh? I kak padahngki mahsen en Koht, ahpw lingeringer en ngehi, soumahk en ngehi. Okay? Ahpw as I journey with God, wadwadek pwuhko, submitting ahi mour, mahkohng ie Sises, pwil sapwellimomwi limpoak en, I teper ahi ahnekihda limpoak en Koht. Okay? So e sohte mean ma kitail mweidohng ie Sises Krais atail mour, kitail perfect, mwohn silangin Koht kitail mwakelekel. Ntahn Krais kihsang dipatail kan. Ahpw kitail anahne grow ourselves pwehn lel point me kaidehn kitailehr me momour, ahpw Sises Krais me ketin ieias rehtail. Amen. Ansou me kitail mengei, I wia kasukuhla ieu. Se kin wia Bibles, DTS, discipleship class, online. Emen serepein koasoia, dah I pahn esehki me mie limpoak en Koht rehi. Koht poakohng kitail, dahme I koasokoasoia, limpoako en wosada rehtail, limpoako en keirda rehtail, pwe kitail en ahneki ong Koht oh ong aramas. Pwe ma atail me kitail pahn doadoahngki ong Koht oh ong aramas, kitail pahn fail. Atail sohte unsek. It's just mirroring God's real love. Eri ia God's real love en wadek, wadek nan wasa me kitail wadwadek ko. Okay, Keieun Korint 13. So, Piter koasoia, dah I pahn esehki me mie limpoak en Koht rehi. Dah kitail pahn esehki, kitail pahn solahr kilang kitail. Kitail pahn kilang, it's all about me pid Koht me wia sansal kaidehn kitail. Okay? Ma kitail kak kilikilang atail mour, ma kitail kilikilang, a limpoak en Koht saik kadirehkitailla. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus, for your word. Kalahngan kihong komwi ngehi oh koarusie kan me rongorong sapwellimomwi mahsen. Iei kapakap komwi en ketin audehkin kiht sapwellimomwi limpoak. Kalahngan kihong komwi Ngehnomwi Sarawi. Kapakapki koarusie kan me saikinte mweidohng komwi arail mour. Mehn Sarawi, komw ketin ketiket pahrail. Komw ketin doakehki arail mour mohngiong. Me komwihte me ketidohn sewesei kiht sohte emen. Oh komwihte me kin ketin Kamwakidohng kiht sen men inengieng oh matarokohng. Rong oh peikiong sapwellimomwi mahsen. Komw ketin kupwure kapaiada koarusie nan room wet, de pohn video wet, mehmen me pil pahn kilang mwuhr, rong mwuhr, mahsen en Koht en kihrdi, sok, osada, wa, kalinganahla mwaromwi, at mour, ni mwaren Kaun Sises, me wia at Kaun, at Sounkomour kohkohlahte. Amen. Amen.